kell on kõlanud. Ja loodan, et saite enda pooleli jäänud mõtteid veel vaheajal natukene lõpuni viia, selgitada. Et kindlasti siin päeva jooksul, kui te tunnete, et tahaks nendele lehtedele veel ühteist kirja panna, vendadele ja sõpradele enda tarkusi jagada, siis kindlasti ärge seda hävenega ja tehke seda. Aga meie lähme väga liikuvas vormis selle päevaga edasi. Järgmine ülesastuja Kristjan Port juba endast ja enda teemast räägib pikemalt. Küll aga ka Sakala jaoks on liikumine, kehakarastus üks äärmiselt oluline teema, nii et kõik mehed kõrvati järgmine semester, eks me siis vaatame, kuidas enda kehakarastust korraldame. Nii, aga Kristjan, palun. Aitäh kutsumast ja ega ma sellest karastusest nii palju ei räägi, et arvatavasti kellegi ei ingest käis läbi sellise võpastus ka, et okei, et nüüd hakatakse harjutustest rääkima, võibolla peab see ees pingis üles tõusma, mingit ette näitab midagi, aga see ei ole üldse ma point, et ma üritan rääkida sellest keha olemisest natuke teise kandi pealt, just selle kandi pealt, mida me tavast ära unustame, milleks me selle tähelepanu ei pööra. Ja vast kõige kesksemalt räägiks lihast, et kuivõrd me alahindame lihaseid ja kus see tuleb ja miks see nii on ja mis siis nende lihastega seotud on. Ja vahest alustaks sellest, et miks me võõristame neid lihased nii palju, et ma mäletan, lapsuures kodus oli selle, mis ta nimi oli, Georg Tõnisson, Kori oli ta parem tundus Charlesi joonista Eesti aegne. Et seal oli sellised Charlesid, mis oli nagu vägagi sellist sportlaskonda ja eriti seal boksijaid nõmedalt kajastav ja intelligentsust oli pigem hoopis teise klassi tõstev. Ja nendest Kori Charlesidest mulle ei kuidagi meelda, et ega see kehaline tegevus väga intelligentne tegevus ei ole. Ja et üleüldse, et sivilisatsiooni eesmärk on ju ennast vabastada sellest füüsilisest tööst, aga kui nüüd progressi hakkame hindama, et mis asi see progress on, siis me näeme, et progressi sisuks on olnud küll ennast kehalisest tööst vabastada, aga progressi tulemuseks on see, et lapsi juurde ei sünni, elu on raskem kui kunagi eales, probleem on meil rohkem kui kunagi eales, et kas see siis on progress, et kas me oleme midagi olnud ära unustanud. Ja tõesti, et intelligentsus rajaneb ju aju rakendamisele, et see on selline kindel reegel ja see hirm, mille pärast me ei taha seda sellist kehalist intelligentsust üldse käsitledagi selles kategoorias, tuleb kindlasti sellest, et me ei taha loomana näida. Ja see tuleb omakorda meie usust, et kristlikus usus on selleks domineerivaks aru saamaks, et loomad on küllaltki sellised räpakad ja inimesed ei ole loomad ja ei ole räpakad ja ainukene asi, mis inimest siis loomast eristab, on tõesti intelligentne vaimne suutlikkus, sest et lihased on meil mõlemal samasugused ja seega peaksime neid vahet tegema, et kui keegi tahab lihastega obelda, siis see on pigem sananeda loomale kui inimesele. Aga kui nüüd mõelda geniaalsuse peale, ma kasutaks järgnevalt teatud sellist lihtsaid sõnu, et üks on siis, mida ma laialt kasutama, on rumalus, lollus, siis on ka vale vastus, siis on intelligentsus ja geniaalsus. Need on kõik omavahel seotud. Huvitaval ja hästi kirjeldaval moel David Krakauer, ta on siis Santa Fe keerustesüsteemi instituudi direktor, mis on matemaatik taustalt, aga uurib bioloogiat. Ja tema pärast seda tähelepanu, et kuivõrd geniaalne on see kehaline, lihaseline töö. Aga enne kõige üritame aru saada, siis mis vahet on rumalusel ja lollusel ja ütleme siis intelligentsusel. Intelligentsust võib kõige lihtsamalt öelda, et ta on siis tegemist on nähtusega, mis lahendab ülesandeid. Et kui me antaks mingi ülesande, siis mõnel inimesel kulub rohkem selle ülesande lahendamiseks, mõnel kulub vähem aega ja nad on sama intelligentsed, kuna nad saad ülesande lahendatud. Aga ometi me hakkame vahet tegema, et oot, kuidas sul see nii kergelt tuli ja kuidas sul nii raskelt tuli, et sina tundud, et oled intelligentsem. Okei. Et siis me võime vahet teha, et ühest hetkest alates see intelligentsus siirdub siis sellise geniaalsuse poole. Ja on olemas kindlasti teadusajaloos selliseid inimesi, see on Richard Feynman, näiteks teoreetiline füüsik, kes autopommi või tuumapommi projekti juures oli ja tema biograafia, see on ka kirjutatud sõna geenius, et kindlasti soovitan lugeda tema biograafiat You must be joking, Mr. Feynman, et see on siis tema väga-väga omapärane tüpaas ja YouTube'is soovitan Feynmani nime otsida. Ja teda nimetas geenuseks seetõttu, et see oli terve hulk
matemaatikuid ja füüsikuid, kes lahendasid ülesand ja pusisid selle kallal ja fine tuli ja lahendas selle ära. Ja probleem kadus ära. Ja see vahe, mida Krakauer toob, siis on see, et geenius on see, kes probleeme ära võtab. Probleem ei olegi. Teised võivad seal pusida, nad on intelligentsed, nad pusivad, neil on alati see probleem olemas, nad lõpuks lahendavad selle ära, aga siis tuleb üks inimene ja lahendab selle. Võib nimetada geniaalseks, ehk ta võtab probleeme ära, probleemi pole, vähemalt tema jaoks ei ole. Nüüd asu 6 meetri kaugusele, sul on umbes 25-tolline pall käes ja seal on 40-tolline rõngas 6 meetri kaugusel. Ja ma tean, et sa pusid selle palli sinna sisse, proovid ja viskad ja lõpuks see palli sinna rõngasse läheb. Ja siis tuleb Michael Jordan ja viskab see niuhti igasugustest asendidest sisse ja tema jaoks probleem ei ole. Ja kui me nüüd vaatame, kumb siis kasutab rohkem seda ajuressurssi ehk intellektuaalsust, et kas see, kes luuletab, kirjutab teksti, arvutab peast või see, kes sooritab seal korvpallipiske, siis see kehaline tegevus kaasab ajus suurema osa, ehk on intelligentsem, kui nad teinud vaimsed tegevused. Ja seda me kipume unustama ja selles kehalises tegevuses on siis lihastel väga suur roll. Ehk see käesilma koordinatsioon, selle väljaku samaaegne nägemine, see kognitiivne protsess, mis käib, mis tajub kogu aeg, mis keskkonnas on, kus juures sa vaatad teisi, kus juures sa põrgatad palli kordagi vaatamata ja sa teed väga kiireid otsuseid. Nii et raske, et miks sa see otsuse tegid, et näed, et ka selles intellektuaalses protsessis on järjadus tekib, aga see mõnpeamise käik on tihti peale nii kord superliivne, et me ei suuda seda isegi lahata, et see on seda mõnda raske tule. Aga tervinud vaataks siis, mis see lihaste roll siis on ja sugugi mitte see, et peaks karastama, jõuga tõmbama või siis ümber kvartali omikult jooksma. Et lihast on hoopis teissuguseid rollide ka, et bioloogiliselt on ka mingisugune erakordne tähendus. Ja lihaste kaudu me saame vastata hästi lihtsatele küsimustele, et kas kui te vaatate siin naisterahvalt ka, et meesterahvaid rohkem, aga meesterahvastel on suurem nina kui naisterahvastel. Miks? On hea küsimus. Põhimõtteline on suur küsimus. Vajab vastamist, mis inimene sa oled, kui sa ei tea, miks on naiste väiksem nina, miks meeste suurem. Ja siis me leiame just esimese põhjuse. Et me vaatame tüdrukud poisis, ninad on sama suured. Ja kuski sugulise küpsemise ajal hakkab noormehe nina suuremaks kasvama. Ja ta kasvab suuremalt keskelt läbi populatsioonis, vahe on umbes 10% ja see langeb kokku siis see lihas kasvuga. Ehk lihased vajavad suuremat respiratoorset võimekust, ehk suurem lihasmais vajab rohkem hapnikku, nina peab olema efektiivsem hapnikku vahendaja just peamiselt rahuolukorras, mitte joostes ega karates, vaid just see põhimõtteline kõige suurem energiakulu on siiski rahuolukorras päeva jooksul kasutama. Ja selle jaoks on siis vaja rohkem hapnikku kätte saada, nina on suurem. Noh, näete, lihased on vaja hapnikku, millest muuks tähtsaks. Ja loomulikult lihased kujundavad siis ka inimese keha palju laiemates kategooriates, aga me peaksime nägema seda lihast ikkagi natukene out of the box, kui me tavalt ainult seda sportivus kontekstis näeme. Teine huvitav on see, et lihased kujundavad meie elu, millele võime juba tähelepanu pöörata, aga me ei pööra sellele tõsidusele tähelepanu. Et see kehalisest aktiivsusest või madalast aktiivsusest tulenev probleemide hulk on väga kompleksne. Ta ei ole niimoodi, et on lihtsalt üks lihtne lahendus või üks lihtne vastus, vaid see ebapiisav kehaline koormus tabab umbes sama palju inimesi kui suitsetamine. Taastas hinnatakse, et suitsetamise põhjustatud haiguste ja tüsistuste tulemusel sureb umbes 6 miljonit inimest. Ja vähesest kehalisest aktiivsusest tingitud haiguste tulemusel sureb natukene alla 6 miljoni inimest. Nakse sõltub aastast ka ja see on umbes 67-68 miljardit USA dollarit, mis siis kaob ära, kui Eesti, mis see budget meil on, seda 9 miljardit. Et siis on mitme Eesti riigi jagu lihtsalt raha läheb korstnasse pelgalt selle tõttu, et inimesed liiguvad vähem. Ja see tegib terve hulk tõsistusi, muulgas ka töövõime langus, oluline töövõime langus, kus juures tal maksas töö kinni, aga ta tegelikult seda vastu tasu ei anna. Ehk see võimekus ei ole seotud ainult see, et kas kiiresti jooksed, võimekus on seotud sellega, kas sa kapi otsas suudad selle raamatu alla tõsta või mingid muid asju liigutada või kas sa viisid need kaks sammu teha selle painutusaparaadi juurde või ütled, et okei, ma praegu ei tee, ma hiljem teen.
et kui me ennast ei liiguta, siis me tegelikult ei soorida teatud töösooritusi. Aga mis mõte on olla, kui ei saa natukene lõbutseda? No, me teame, et lõbutsemis on erinevaid viise, aga kui me vaatame enamus lõbutsemise viise, on kehalised. Ehk see kehaline suurtlikkus annab meile enamuse sellest meeleheast, mida me keskkonnas saame. Ja see ei ole ainult inimesel omane, kuigi siin mõni aeg tagasi arvati, et ütleme, et umbes sajand tagasi arvati, et kui mäng, siis see on kõrgem intelligentsus väljendus ja see on ikkagi omanainti inimestele. Aga eelmise sajandi alguses juba hakati tähelepanu pöörama, mõtestati seda rohkem, et et seda mängu leiab ka loomade hulgast. Ja nüüd põhimõtteliselt leida isegi vihmaussi mängivad, et see on isegi sellised tõugud, kes lähevad lehe peale ja kiigutada ennast edas tagasi, järgmise lehe peale kiigutada ennast edas tagasi ja täitsa nagu pointless. No, võibolt me ei saa aru, et võibolt on see elulist väga tähtis mingi muu tegevus, aga me näeme neid lihtsalt loomi, kes siis päris palju mängivad. Ja selles mängus on omapärased reeglid. Ja siis me tuleme sellise servapidi ühe teise maailma juurde ka, et mäng on siis vabatahtlik katse ületada tarbetud takistust. Ja sellel pärast tähelepanuks võibolla ainukene mängu filosoof, kes on siis seda mängu olemust filosofeerinud ja läbi mõtlenud, et mis need kõrgemad mõtted ja loogikad seal taustal on. Ja seda ei ole suurt keegi teinud ja ta kirjutas Grasshopperi 70. aastatel. Ja see raamat on praegu muutunud uuesti populaarseks ja üllatavatel põhjustel, sest et seda mängu tehakse tänas päeval juba palju elektroonilises keskkonnas ja mänguprogrammeerijad tahavad lõpuks aru seda, et mida ma teen, et kuidas ma seda klienti mõjutan. Ja nemad on leidnud selle Grasshopperi raamat uuesti popiks teinud. See on Aesopuse valmidele rajaneb see raamat, aga ta toob esile siis mõned lihtsad aspektid. Aga see suurem konstrukt oleks selline, et kujuta ette, et inimkond on nii kaugel arenud, et tal on absoluutselt kõik olemas. Ja kui sul midagi vaja on, siis sa ainult mõtled ja see on sul kohe olemas. Nii et sul absoluutselt mingit probleemi ei ole. No, oletame sellise banaalse näite, et sa oled kogu aeg unistanud Ferrarist ja no, ole laad, see Ferrari on sul kohe olemas. No, siis naaber vaatab, et sul on Ferrari, naaber tahab, et ma tahan, et mul oleks veel parem Ferrari. Noh, tal on kohe see veel parem Ferrari olemas. Ja sina vaatad, et naabril parem Ferrari, ma tahan veel paremat. Ja siis päeva lõpuks on teil kõik nii superhead Ferrarid olemas kui vähegi. Absoluutselt mitte millegi nimele peab pingutama. Ja mis siis juhtub? Siis te lepite naabriga kokku, et vaatame, kes kiirem tänav otsa sõidab. Näiteks, et hakatakse võistlema Ferrariga. Või siis öeldakse, et aga vaatame, kes kiirem autos jõuab istuda näiteks. Oota, aga paneme siin ühe tooli ette, et kõigepealt ronid üle tooli, siis istud autosse. Ehk me tekitame reeglid, et me tahame mängida, kui meil kõik on olemas. Ja see mäng ei tohi olla kõige otstarbekam. Golfi mäng näiteks on reegel. Ja eesmärk on seal, et pall peab jõuda murusolevasse auku. No sa võid ju võtta taskus viia selle palli sinna, panna mäng on läbi, kõik. Ei, see on nõme, aga toksime selle pulgaga siit natukene ja teeme selle raskemaks. Ja seal on siis tore näide sellel suitsule, et ma ei tea, kas ta on Eesti päritolu üldse, et biograafia selle kirjast on 20 sündinud seal USA's ja peamast Kanadas töötanud. Tal on sellest näide, et kui Sir Edmund Hillary jõudis siis Mount Everesti tippu, siis seal on ees üks British gentleman, sest kõva kaabuga ja Times on kaeval, et hello joke, et mida sina siin teed, vana poiss. Mille peale Edmund Hillary, kes on nagu kurnatud ja pool koolnud, küsib, et kuidas sina siia tulid? Ei, nagu ma tulin liftiga. Ja mis point, et meid ei huvita, kui ta sinna liftiga jõuab. Meid huvitab see, kui ta kannatab ja teeb ebaotstarbekalt enda eluriski kätte sätid. Ja see on mängu olemus. Ja selles mängus on see ka eesmärk, siis on reeglid, mis soosivad ebaefektiivselt liikumist. Ja kolmandaks on vabatahtlik soov need reeglid jälgida. Ma ei tahagi petta, vaid ma tahangi neid reeglid jälgida, kuna siis on selle mängul mõte olemas. Ja siit tekib selline kaasaegne probleem, et mida me siis selle mängu spordis ole see pettuse taga mõistame, et see on see, kus me enam ei mängi seda sporti, vaid kus me oleme muutnud selle töövõtu vormiks ja oleme konkureerime siis üks kõik kui alatult teiste eest seda raha ära võttes. Aga see mängu olemus on endiselt selline ürgselt ja suits ütleb, et see on siis inimesele ja arvatavasti elaval kõrgemale loomadele või elusloodusesindajatele mööda pääsmatu vajadus.
ja see rajaneb uuesti lihastele, et mõelge. Kuigi me teeme intellektuaalsed mänge ka. Ja sellele veel üks tore tõend. 2009 oli, Johanna Meyer, ta on siis Leideni ülikoolis neurofüsioloog. Tema pani oma aeda sellise setupi, kus oli toidukeskkond, toit oli vabalt saadaval ja pani jooksuratta, näete selline, see on see sama pilt. Ja pani siis kaamera motion detektoriga ja siis registreeris ajate tuita, et kas need mets, hiired ka, et kui me laboratooriumis vaatame hiirt ja paneme hiirepuuri, paneme jooksuratta, hiired lähevad jooksavad, võivad selle öö jooksul 5 kilometrit joosta ja päeval võivad üle 10 kilometri joosta, hiire pikkuse kohta on tohutu pikk maa. Et mille pärast nad jooksevad ja siis üks teooria on see, et aga nad on nii stressis, et nad lähevad ja siis nad on nagu teevad seda monotoonset tegevust. Ja siis tema küsimuseks oli, et kas see selle värgi välja ja avastas, et hiired käisid seal jooksmas, kus juures nad ei pidanud jooksma selleks, et süüa saada, kuna kauss on toiduga kõrval. Vaid need sõid ja läksid jooksid, tuli tagasi sõid ja jooksid, seal on tavaliselt jooksid 2-3 minuti kaupa. Ja sinna tulid konnad hüppama ja isegi teod tulid ja käisid mööda, ronisid sinna sisse ja libistasid seda rõngast välja, tulid sealt välja. Neil nagu mingit point ei ole selle plastiku sisse ronida. Ja 3 aasta jooksul ta registreeris 200 000 erinevat looma, kes käisid seal trenni tegemas. Ja mis selle põhjuseks on, ta ei tea, mis selle põhjuseks on, aga näiteks hiirte puhul arvatavasti on see mingi sisemine vajadus. Ja teiseks, et hiir võib ju põllu peale joosta, aga nii kui ta põllu peale joostab, ta on väga ohtlikus olukorras. Aga sellises turvalises olukorras, kus ta saab joostada, näeb, kontrollib oma keskkonda, see on palju parem võimalus. Et olge inimesed, pange hiirtele jooksuratteid välja, oravaratteid ka. Et siin on mingisugune põhimõtteline vajadus meil, et see mäng on kehale vajalik, sõltumata sellest, kui intelligentseks me peame, kus juures me ei saaks näppu liigutada, kui aju seda kaasa ei aitaks. Siis lihaste väljakutsetest on veel see, et lihastes on rohkem ressurssi, kus ka me ära kasutada. Me näeme seda sprinti puhul, mis on väga puhas ala, et käib pauk ja siis on finish ja ainult puhas jooksukiirus. Siis me näeme, kuidas rekordite muutuste määr võib öelda, et on pigem stagneerumas. Usain Bolt natuke teissuguse mudeliga jookseb, et tavast sprinter on jõhkramad, lühemad kasvu lihaselisem tüüpi. Usain Boltile oli... Ta mängis kriketit ja kriketitreener ütles, et kuule, et ma viin su ühe sprintitreeneri juurde. Ja kujuta ette nüüd sprintitreenerit, kes on kogu oma edu üles ehitanud selle, et ta teab, milline sprinter on. Ta on Usain Boltist umbes õlgadeni ulatub ja distantsi läbib seal, ütleme, nendiku võrra 10% suuremat sammult arvuga, et kolga sinna tulla, et miks ma hakkan temaga tegelema. Ja näed, kui õhukas juhtumi tagal see oli, et kriketitreener esiteks võtab Usain Bolti ja viib teise treenerud ja teisel treeneril on julgust. Okei, aga proovime selle pika kolgega ka. Ja noh, siis me teame, mis pikk kolge, et ta muutis siis teatud mõttes seda malli, mis meil on aru saamises olnud, milline sprinti võib olema. Aga endiselt me näeme, et need sprinti tulemused langat, see paranemine pidurdub ja hetkel joostaks kõige kiiremini seal 40, võibolla hetkeliselt 42 km tunnis. Aga nüüd, kui mõtelda natuke out of the box, siin üks huvitav teaduste rühm tegigi, pani inimesed hüppama ühe jala peal, jooksulindi peal edas tagasi jooksma ja igast hüppeid tegema ja nad tuvastasid, et tegelikult jalalihased genereerivad umbes 1,5-2 korda rohkem jõudu kui sprint hetkel. Sprint hetkel on seal see hetkelöök on 450 kg võibolla, noh, päris suur koormus. Aga selleks piiravaks teguriks on see töötegemise hetk, kui see jalgutse vaadastumad, et ega rallis ei ole hea, kui sa hüppad sellest mäest, et sul on ikka hea, kui sul ratad kogu automaadene ja siind edasi veavad. Sellega see on tore vaadata. Aga samamoodi on ka jooksused, et kui sa tööd ei saa seda tugipunktiga teha, siis ennast edasi ei saa paisata. Ja paistab, et see hetk, kus seda jõudu rakendatakse, see on piiravaks teguriks. Ja arvatavasti peab teistmoodi jooksma hakkama, et tulemust parandada, aga nüüd hinnatakse, et me suudame või inimene suudaks joosta tegelikult kuskil kuni 65 km tunnis ja siin on päris palju ressurssi saadava. Jällegi teistpidi mõtlemine või teistmoodi mõtlemine ja suhe lihastas, kui me oleme arvanud tegema. Siis veel üks vaatenurk on, et kujuta ette riiki ilma spordita. Et sa võid oma väikest maailma ette kujutada ennast spordita, aga me näeme maailma kõige vaesemates kohtades seda mängitakse
Ja seal on väga suur oluline majanduslik efekt, et mis te arvate, kui suur osa on spordiga seotud tegevusvaldkondadel GDP-st, on kellegi ideid? Piiri. Ei kuulnud. Kus piir üldse tõmmata? Ja no, sporditegevusel jah, kuhu piir tõmmata, et see on väga hea küsimus, et kuhu piir tõmmata, aga see, kuidas praegu arvutatakse, et käsitletakse sporti kitsamalt ja laiemalt ja siis käsitletakse veel niimoodi, et ei tea, kuhu piir tõmmata. Aga kitsamalt käsitledes puhas nagu tippsport, asjade ostmine, jalgrataste ostmine, suuskade ostmine, teenuste pakkumine. Pakkus viis. 5% või? Palju meil kaitse peale läheb? Kaks tankid ja kahurid ja... GDP-s, riigieelarve versus GDP-l oleks siis kahe korda. Jah, et kuskil, no ütleme jämedalt, on praegu arustatakse, et see on kuskil 1,7 keskmiselt, kui käsitletakse sporti ilma riiete ja jalatsiteta, et puhtalt neid vahendada. Aga me teame, et Eestis 90% sportkustegevust toimub väljaspool organiseeritud vorme, ehk nad tegelikult ostavad endale ise vahendeid ja ise arrastavad. Ehk seega see efekt on arvatavasti suuremgi. Et me ei arvesta, kui suur majandusefekt sellel liikumisega seotud tegevustel, teenustel on. Kaasardud siis ka tervishoiuteenused, kuna terve hulk arvastussportlased on kogu aeg haiged ja vigased. Et ka see on ka sotsiaalne kulu. Aga ta räägib ka innovatsiooni suuresti, et nii nagu Ferrariga või ütleme, et Formeliga juhitakse tavaautode innovatsiooni, siis ka sport juhib nii mitmiski kohas ka tervishoiu problemaatikat, et sinna ma kohe tulen. Et ta on, jah, siin Euroopa Liidus tehtud analüüs viitab selle enam 1,6-1,8 vahel on ja me oleme suhteliselt väike riik, et teistes on suurem. Saksamaal hinnatakse, et iga kolmas suurettevõte panustab sporti ja sellepärast see on hästi tähtis ja see sportlaste vaatamas käijate arv on väga suur ja nii, et majandusefekt on küllaltki oluline. Nüüd järgnevalt vaataks natukene detailsemalt siis pelgalt seda lihaskonda, et kuidas lihaskond on meie tervisega seotud, et me käsitleme seda tihti ainult, et kuuled, et liigu natukene, et siis sul veri käib ringi, süda saab tööd ja et kardiovaskulaarsete süsteemide ja natuke ainevahetus saab korrastada sellise kehalise tegevuse kaudu. Aga ma pööraksin järgnevalt tähelepanu pelgalt ainult sellele, kas sul lihased on või ei ole, et kuidas see tervist mõjutab. Ja selleks suuremaks mõttekonstruktiks taustal on see, et meil on sellised koed või organsüsteemid nagu nahk, mis meid ümbritseb, aju, millega te praegu maailmast aru saate, süda, mis seda vereringet töötab ja maksis, on väga oluline eraldi võttes, kuigi kindlasti me üheski teisest organist ka lahti tahaks öelda, aga võtame need neli siis. Et nad on väga tähtsad ja nende valgusisaldus, eks see määr, kui palju seal valgkooneks struktuurne valgu osakaal määrab nende funksiooni. Ja kui me mõõdame seal valgu vähenemist, siis võib öelda, et kindlasti funksioon halvene. Järjekord me võime öelda, et kui me püsime sellise inimese, nagu me oleme, et siis need koed peavad kogu aeg uuendama valgufraktsioonid. Et see on enam-vähem nagu kodus peab kogu aeg remonti tegema. Kodu on selles suhtes alasti skaleeritav, et ta on ikkagi väike. Ma võin öelda, et ma saan siin natuke katkisemas kodus ka elatud. Aga kui see ikka päris suureks viia, et see skaala siin molekulaarses mõttes on hästi suur, et seal kogu aeg ikkagi peab remontima. Ja järelikult nad vajavad siis aminoappeid ehk valgu ehituskomponente ja see aminoappede vajadus on päris konstantne. Aga meil aminoappeid me saame peamiselt toitumise hetkel. Ehk see postprandiaalse toitumise järgselt siis aminoappeid asjad peaks kõikuma ja siis järelikult meie süda, aju, nahk, maks ja kõikide enda teiste organitsesüsteemide heaolu sõltub sellest, kas me oleme süüa saanud ja kas seal toidus parajasti, ma ei tea, aminoappeid oli, kas kõik asendamatud aminoappeid oli. Ega me ometi ei nälgi vahepeal nii edasi. Et kui see nii oleks, siis ma oleks ammu välja surnud. Järelikult peab nendele eluliselt tähtsatele organitele olema mingisugune teine ressurss või sükkane reservsüsteem, mis tagab nendele aminoappede püsivkätte saamise. Selleks on lihaskond. Ehk mida suurem lihaskond, seda rohkem vabu aminoappeid, seda kindlamini kriisi olukorras, kus muutuste määr on suur, näiteks haigestumise tagajärjel, kliimamuutuste tagajärjel, mis iganes, et isegi treeningu tagajärjel, kus see muutus kehal on suur, siis seda ressurssi me ei saa vajatud söömisega, võib-olla meil pole kiisu, vaid seda saadakse lihaste alla. Ja kui lihaskond on väiksem, siis suremus kasvab näiteks, ilme vaatama, mis vähitulemus, vähistaastumistulemus, raskete operatiivsete sekkumiste tulemuse. Et lihaskond väike, siis suremus on suur. Need lihaskonna suurus isenesest on siis ressursiks sellele
elulemusele. Ehk see lihasvalgu roll kogu kehaaine vahetuses on, võib seda käsitleda natuke nagu rahapangas, et ma seda kogu aeg ei kasuta, aga see nad peavad mul olemas olema. Ehk lihased on siis peamine vabade aminoaineid reserv ja pidevalt kasutusel olevalt siis on seal siis aktiivne ainevahetus. Kus juures lihast aminoaine on sellest suvitav molekul, et tal on nii happe kui aluse omadus, et ta töötab lihasest sees ka puhversüsteemine, et kui lihasest seda piimhapet tekib. Ja lihases on alati olemas asendamatud aminohapped. Ehk need asendamatud aminohapped on need, mida meie keha ei oska teha. Et enam on pooleks 20 proteinogeenset aminohapped on vajat, millest me valke ehitame. Või vähemalt need 20, mis on meil genoomis kirjeldatud, nendest 9 on siis asendamatud. Ja sõltub siis teise toidust taimetoit ei anna meil kõik aminohapped. Me peame alati toimetoitu kombineerima, et kõik nad kätte saada. Siis me saame tihti peale midagi rohkem kui vaja on. Et sellepärast meie põhja kliimavöötmes on see liha söömine. Tasakalustanud kõik selle piiratud taimede kätte saamise, et ta annab selle piisalt ja valgu fooni. Aga juhul, kui me süüa ei saa, ja enamus meie evolutsioonilisest elust on olnud, et me süüa ei saa kogu aeg siis, kui tahaks, et siis lihas on olemas selleks ressursiks. Ja lihasmassi suurus mõjutab siis nälja ravi raske haigus järgset elulemuse tõenäosust. Ja pelgalt ainult lihasmass ei küsi, kas sa oled kõrgushüppaja, kas sa oled atleet või mitte, aga kas sul on rohkem lihast või mitte. Sellises noorema põlve meesterahvas on umbes seal 35, 40, võib-olla 50 kilogrammi lihasmassi. Vanemas naisterahvas on võib-olla 13 kilogrammi lihasmassi. Tõmbuvad väga kokku ja see suremus kohe on silmaga nähtav. Ja kui me ütleme vanemal naisterahvale, et hakka jõu treeni tegema, siis vaadake, mida kultuur hetkel selle peale ütleb, et mis sa oled nõme või. Aga me olemegi nõmedad ja kui me üritame defineerida, mis asi see kultuur on, siis kultuur on väärtuste süsteem, mis kujundab meie käitumisi. Et alati on kultuur olemas, aga kultuuris need väärtused on erinevad. Ei saa öelda, et boksi ja selles kori šarsis oleks olnud mitte kultuurne või epaintelligentne, ta olid see teissugused väärtused. Ja meie kultuuris hetkel ei ole need väärtused, mis ütlevad, et eriti just naiste rahvad peaksid jõutrennidega, kuna nende peamiseks mõõdikuks on kaalu pealt vaadata seda numbrit. Et kuidas see number käitub, aga kui see raskoja saad asendada lihaskojaga, siis see number jääb samasuguseks, aga välimus on hoopis teine. Et ei tasu seda numbrit ainult jälgida. Lihasjõud. Ka lihasjõule tasub mõelda, et loomulikult kui lihas mass on olemas, siis seda ka ei pea suretama. Jällegi see lihase suretamine, mäletate, kuivõrd oluline sõna see on sellises teatud humanitaarses diskursuses, et lihast ei peaks kasutama, et lihast tuleks välja suretada, et see on selline loomalik omadus inimese külles. Et kui lihas mass mõjub positiivselt taastumisele raskest haigusest, siis lihase juures ressurss on vajalik funksioon, et lihast on meil lõpuks vaja millegi tegemiseks, liigutamiseks, siis enda liigutamiseks ja asjade tõstmiseks, töö tegemiseks, töösoorituste tegemiseks. Ja kui kriisijärgse lihas, ma ütlen peamiselt siis käsitleme seda kriisis näiteks tõsis haigusena, siis kaotatakse ka jõudu ja muud talitluslikku suutlikust, peamiselt siis liigutusulatust, et ma ei saa näiteks seda enam teha või jalge liiguma, pean ainult teise jalaga käima, et toetan seda karguga. Koordinatsioon, et ka ma ei saa enam, ma ei ole kindel, kuidas ma liigun, kui väljas läheb külmaks, ma kuulsin, et on juba libed, et siis ma välja ei lähe, et inimene vähendab olulist kehalist aktiivsust, mis on vajalik siis ka ülejäänud funksioonid hoidmisena mingi normi tasemel. Vastupidavus ka, et suutlikus üldse tööst osa saada. Ja kui enne kriitilist sündmust on lihasmass ja jõud ebapiisavad, siis kriis tõukab nad teisele poole piiri, kust inimene tihti peal tagasi ei tule. Ja näiteks esimese aasta jooksul pärast operatiivset sekundist pärast tõsist ravi, ütleme selleks on selles erakorralise meditsiini osakonda sattumine, siis üle 50% inimestest, kui nad tulevad tegid tööd, juhtus see halb sündmus, siis üle 50% üle poolte ei tule pärast aasta jooksul oma tööle tagasi, sest nad on niivõrd kehva seisundisse sattu, kui nende lihasmass on väike. Nii kui lihasmass on suurem ja jõud on suurem, siis taastatakse see suutlikkus palju kiiremini ja tullakse võibolla 2-3 kuuga oma tööprotsessi tagasi, ehk ei kaotata ka konkurentsivõimet oma tööjõuturul. Ja kukkudes puusalu murdnud plus 65-aastasest naistest üle pooled kaotavad liikumisvõime, mida läbi. Ja see on kahe suure lihasmassi mitte kasutamine, mis tsüklilise tööna töötavad täiendava pumbana südame, abistavad südant ja kus juures oluliselt toetad ka ajuverevarustus, kus juures parandad kontaktide arvu või ei paranda
mitte arvu ja suurendavad seda, mida ka eelmise ettekandja puhul tuli esile, suurendavad üksildust. Üksildust tapab tänasel päeval hinnatakse, et rohkem kui, endaks ülekaal. Ja kõik pelgalt sellest, et sul ei ole piisavalt lihased, lihased ei ole sellepärast, et, ei ole pop või kultuur, ei soosi seda. Krooniline haigus lihased, et WHO andmetel üle poole planeedi maa elanikest nüüd arenenud progressi tulemusel on siis kannatab mõne kroonilise haiguse käes. Et seal on omapäraseid probleeme ka, et siin on see medikaliseerumise fenomen, et kes on tänasel päeval haige, on see, keda ei ole piisavalt palju uuritud, aga samas võib öelda, et siiski see haiguste hulk on siiski selgelt kasvanud, mida võib pidada ravimatuks, võibad ka panaks juurde tsivilisatsiooni haigus, suhkruhaigus, hüpertensioon, kõrgvererõhutõbi, kardiovaskulaarsed häired seal, et neid see lihtsalt rohuga ega mingisuguse operatiivse vahelsekumisega ära ei võta, nad pead nendega koos elama. Ja kõikide nende sivilisatsiooni haiguste tekke on seotud siis madala kehalise aktiivsusega, muul kas ka lihaskonna vähenemisega. Et neil kõikidel nendel haigustel on oma seos selle vähese aktiivsusega. Okei, okay, et vähi, see on hästi huvitav, et see oleks nagu pikem temaatika, aga näiteks emesoole vähi puhul on täiesti seotud see istuv elamise viis ja aeglustunud aine vahetus. Et selle juurde ma ühes kohas veel korra seda mainin. Kus juures vähietioloogias ei ole ka kõik väga mustvalge deterministlik, aga me saame rääkida sellest keskkonnast või kehatalitlusest, mis soosib seda, mis suurendab seda riski või nende albade asjaolude realiseerumist. Ehk vähk ei ole ka, et lüliti on, kus igal inimese on mingi lüliti, mis ütleb, et sina oled need ära neetud. Et siin üle-eelmise aasta suur metaanalüüs viitab, et 2/3 vähist on lihtsalt halb õnn, aga noh, halb õnne me saame ka juhtida. Või võeti head õnne saame juhtida, halb õnne ei saa. Et tegemist on omamoodi nõia ringiga, sest need haigused omalt poolt, et südame puudulikus, ütleme üldse kardiovaskulaarne funksionaalne piiratus ju pärsib sinu soov üldse liikuda. Ja vähene liikumise soov pärsib sinu elavad kudet, mida südameks nimetatakse. Et iga elav materjal vajab stiimulit oma eksistentsiks. Meie kehas on väga karm raamatupidaja, mis ütleb use it or lose it. Et juhul, kui sa seda ei kasuta, siis me võtame seda materjali ära. Et seda kudet nii sama kasas kanda on väga, väga ebaefektiivne. Ja seega, kui südamele piisavalt stiimulit ei ole, siis süda atrofeerub. Kõik kohed. Parema käega trenni ei tee, parem käsi läheb väiksemaks. Praegu on tüüpiliselt on siis on vasakud käed väiksemad, kellel on domineerivaks parem käsi. Lihtsalt täiesti otseselt seotud funksiooni ja struktuuri vahel. Ja lihasmassi ja talitluse kadu laastab siis maruliselt väga kiiresti. See on pööraselt kiiresti, et operatsiooni tagajärjel, et ma olen ise sattunud sellise olukorda, et kus sõitsin vastu posti ja põlv oli, ma ei tea, 5-6 tükiks ja see tulemus oli lihas vähenes 20% selle haiglasoleku aja jooksul hästi kiiresti, see on närvi tagaside ja nii edasi. Ja see lihasmassi taastamine võitis üle aasta kindlasti aega, kus suhteliselt nagu regulaarselt üritasid trenni teha. Et see on väga kiiresti, kuidas see töövõime langeb. Et kehal ei anta, individiile ei anta sellist nagu nööri järgi selle bioloogilise süsteemi poolt. Ja lastab marulist elukvaliteeti ja taastav ravi edu on seetõttu ka blokeeritud. See sõltub suuresti ju sellest, kas sa oled suuten liikuma või mitte. Ja kui ei ole, siis lihtsalt see exit way on kiire. Suhkruhaigus lihas, et hästi huvitav. Suhkruhaiguses võib, noh, et tüüp 1 suhkruhaigus on see, kus sünnist peale ei ole insuliini toodetud, et pankreas lihtsalt ei tooda. Tüüp 1 suhkruhaigus tüüpiliselt on kaasa sündinud, ta võib välja arendada ka elu jooksul. Aga tüüpiliseks on siis tüüp 2 suhkruhaigus, see on siis see, kus insuliini tundlikus langeb. Insuliin on meil vaja selleks, et nad on väga, väga keeruline hormoon tegelikult, mida rohkem seda uuritakse. Et ta on ka anaboolse efektiga ja kulturistid kasutavad insuliini, aga see põhiline algupärane idee ja ikkagi hetkel domineeriv mehanism on see, et insuliin aitab siis transportida süsivesikuid vereringes siis läbi selle membraani, mis on lipiididest, kust vesi läbi ei pääse, et veeslaust on tained, aga see insuliin siis aitab sisult nagu läbi uste ja akende tuua raku sisse süsivesikuid. Ja selleks peamiseks koheks on lihas kute ja esimene on siis tekib insuliini resistentsus. Ehk insuliin ütleb, koputab ukse peale ja me ütleme, et insuliin mine ära, et ei huvita. Et me ei oleme siin lihas sees ja et mine ära. Ja selle peale saadakse kaks insuliin meil ukse taha. Et öeldi, et seal ei kuulata insuliin. Ehk insuliin tase sisust vereringes tõuseb.
Ja teiseks, kui insuliini me üles ei korja, siis ukse taha kogunevad, miks see insuliin üldse ukse taha tuli, on see, et tänaval käib rohkem glükoosi molekuli ringi. Ütleme, et lapsed käivad rohkem ringi ja siis tuleb mupo tuleb ja koputab ukse peale ja ütleb, et lapsed tuppa. Ja meie ei tea ust lahti, mupot ei kuule. Arake ära, kas jääb üks mupo sinna ukse taha. Varsti tuleb terve vilkurautade hulk sinna. Ja niimoodi on siis see glükoosi verede ringes rohkem, insuliini rohkem. Ehk kujuneb välja siis glükoosi resistentsus, insuliini resistentsus, mis lõpuks ongi siis suhkruhaigus. Aga meil mitte kõik uksed ei jäeta suletuks. Rasvarakud võtavad selle süsivesikud üles ja 90%, tüüp 2 suhkruhaigatest on siis kalduvad tugevale rasvumisele. Ja mis seda kõike käivitab, võiks küsida, et kuidas nii, et miks see insuliini siis enam tuppa ei lubata. Aga et kui sul on lihasaktiivsus madal, et lihas enda aktiivsus suurendab siis glükoosi transporti läbi membraani. Kui lihas aktiivsus on päevade viisi väga-väga madal, päevade ja kuude ja aastate viisi, et inimene istub päevas 16 tundi suurusjärgus. Ja siis selle tulemusel on sul niivõrd palju vabu rasvhappeid, kuna raskude vaikselt kasvab, siis sa kasutad neid energiatootmiseks, mille peale süsivesikuid sa ei tahagi saada, mille peale sa ütled, et insuliin sinust maga ei ole ka huvitatud, mille peale siis insuliini kogus tõuseb, insuliini resistentsus kasvab, süsivesikuid lihased üles ei korja, mis lähevad rasvarakudest, mis sõttu veelgi rohkem on vabu rasvhappeid, mis tõttu see asi on veelgi rohkem lukus, ehk nõiaringis. Ehk näete, see on pelgalt ainult lihasmassiga seotud. Ja kehaline aktiivsus on tõenäoliselt peamiseks tüüp 2 suhkruhaiguse kujunemise mehanismiks või peamiseks teguriks selles haiguses. Kus just tegemist on äärmiselt kuluka haigusega, võib öelda, et mõnedel andmetel kroonistest haigustest, ütleme sellest põhimassist, mida me haiguse peale pühendame, 70% läheb krooniliste haiguste haldamiseks, millest suur osa läheb suhkruhaiguse tagajärgedega. Suhkruhaigus ei piirdu ainult suhkruhaigusega, selles järjekorras on süda, kõrgvererõhk, neuropaatia, nervisüsteemi kahjustus, nii edasi. Ehk diabeet on kõige kallim krooniline haigus. Näete, jääb pelgalt lihas jutust, läheb see kõik lahti. Lihased ja luu hõrenemine. Siin on näiteks lülisammases, see on see harjavarus, mis meie sees on, et ta on segmenteeritud, et me saaksime liikuda. Aga ta ei ole ainult siis lüli, et toruluudes, igal pool kämblaluudes, mis iganes. Ma olen näinud inimesi, kes pelgalt teisel kätt surudes järsku tunneb, et käib krõps, et läheb siit kämbla või sõrme luu katki. Näete, see luukude on siis elav kude ja ta on kas tihedam või harvem ja luu on nagu lihasedki, ta on siis depoo mineraalainete jaoks. Luudes on vajasta mineraalained, aga kuna me kogu aeg süüa ei saa, siis seda mineraalained sealt luudest jagatakse välja. Aga luu olles siis elav materjal, mis meile tundub küll, et ta on selline passiivne kolksakas, aga ta on elav materjal. Elav materjal vajab stiimulit elamiseks ja luule peamiseks stiimuliks on see mehaaniline surve. Ja seda mehaanilist survet siis tekitatakse peamiselt lihastööga. Ja lihastöö tulemusel siis regulaarne sükline lihastöö aitab siis kaasa luukoe tihenemisele, mineraalide ladestumisele sinna. Ja juhul, kui need jagatakse välja, siis nende taastamisel ka, siis see sõltub omakordest ainevahetusaktiivsusest. Ja kuna lihased ümbritsevad luud ja luud ümbritseb luu ümbris, siis luu ümbris ainevahetus sõltub siis ikkagi sellest lihaspinge tsüklisest tööst. Kui lihas on pinge algul, sa seisad kogu aeg püsti või kuskil istud ja lihasmass on kokku surutud, siis selle ainevahetus on häiritud. Ehk nõrgad luud purunevad täiesti lihtsates tavaolukordades muutus inimese liikumisvõimetuks. Ja selle kaudu suurendavad siis enneaegset suremust. Nagu ma enne ütlesin, naiste rahvas, kes ütleme meie siis emad või vanaemad, kes murravad siin talvel puusa luu, on enam-vähem suurma otsusega sarnane juhtum. Et ei ole sugugi meeldiv. Et oi, et paneb laastrisse, vaatame, mida teha saab. Et lihtsalt ei ole midagi teha, et lihasmass hakkab vähem. Parem oleks, kui ta ei kukuks pikali, aga ta kukub siin pikali see tõttu, et tal ei ole lihased, millega ennast tasakaalus hoid. Ta ei ole neid kasutanud ja ta ütleb, et läheb libedaks, siis ma välja ei lähe, mis tõttu ta istub üha rohkem tooli peal, vaatab televiisorist mõnda seebioperit ja atrofeerub veelgi intellektuaalselt samamoodi. Ülekaali lihased, et lihased kulutavad energiat, toetavad tervislikku energiabilansi. See raskude on meil arhiiv, kuhu panakse see energia, mida me sööma järgselt ära ei kasuta. See on evolutsioonist väga kasulik olnud, kuna me süüa saime ikkagi jaad sükliliselt.
aga tüüpiliselt on siis päeva kõige suuremaks energiakulu struktuurseks komponentiks, et kui me vaatame üldse, et mis seda energiat kulutavad, et selleks võiks öelda, et on töö, aga ütleme, et tüüpilises inimese puhul see töö on ikkagi istuvat laadi. Et peamine on siis põhiaine käibest, et see on see, et meil aju töötab ja veri käib ringi ja ainevaatus kõik töötab ja kõik need muud asjad. Ja nendest omakorda kõige suurema osa võtab siis lihaste ütleme, taastamiseks minev energiamäär. Ehk kõige suurema variatiivsusega on lihasmass, et kui me võtame aju ja nahk ja maks ja kõik need teised asjad, siis nende vajadus on enam konstantne, nad ei muutu suuremaks, võtame siseorganid üldiselt. Aga rahuolukorras siis võib öelda, et kui mitte midagi ei tee, siis energiat kulub peamiselt tänu selle, et sul on lihased olemas. Või need ei ole olemas, energiat kulub vähem ja sa oled just söönud. Ja kuhu see siis läheb rasvarakkudesse. Ja kui nüüd rasvarakka vaadata, siis täpselt sama mass, et lihas mass on lihtsalt palju tihedam võrreldes raskoega. Et kui sul lihas, kui ta asendub, siis raskude, mis sinna asemele tuleb samas massis, kus sa vaatad, et osuti peal midagi ei muutu, siis sa lähed oluliselt suuremaks. Ehk raskude on lihtsalt kohevam kude ja ta võtab palju rohkem ruumi, et see on selleks üheks siis esteetika probleemiks. Ja samas me jätame suuruse tõttu mulja, et liigutus on palju energiat, aga vastupidi, et liigutus on meile evolutsiooniliselt alati omane olnud ja me oleme, ütleme, loodus on lihvinud liigutuse väga energiatõhusaks, nii et ega meil seda liigutamise kui väga palju energiat ei kuluta. Mis tarvata, sa oled tund aega keppikõndi teinud, kui palju sulle energiat on kulunud? See sõltud, kui palju sa kaalud jääb, et miks? No aga jämedalt. Aed on mingi mudel inimene, 70 kilogrammi kõndid tund aega rahulikus tempus. 600. 600 on see, kes reklaamis keppikõndi keppe sulle, aga et... 150-200. Väga vähe, et siukene paraka sai, pool saru sai. Sa oled tund aega käinud ja siis ütled, et ma ei tohi pool sarva saia kui süüa või? Sa võtad kaks arve saia. Ehk isu on tõusnud ja seda, et on see liikumine on väga efektiivne ja selle liikumisega lihtsalt seda energiat ära kaotada väga-väga kerge ei ole. Et ta on suhteliselt ebamugav. Mis on jooks versus keppikõnni? No sõltab jälle jooksu tempost, et hästi rahulikult need ultramaratoni jooksid jooksevad seal 6 minutit kilometr, et see on peaaegu selline kiirkõnd inimese jooks. Aga et jooks kaasab üle 95-6% lihastest kaasa, et see hüpeb seal ütleme kaks korda suuremaks. Aga jooksu tempo on see, mis on skaleeritav. Kõndimisel väga seda tempot muuta ei saa, suust väikene osa. Aga jooksmine on kindlasti, aga jooksmine jällegi, kui sa ei ole jooksnud, siis on see tugilikum saparaadile suur koormus, mille tõttu öeldakse, et on valus ebameeldiv ja tahaks seda vältida. Aga üldiselt inimesel kõige efektiivsem liikumise viis on selline kiirkõnd jooksuga vaheldumisi. Selleks on üks hästi lihtne indikaator, et kui vaatad, kui palju higi sul tekib, siis higi on termodünaamika teise seaduse järgi, et nii palju tööd teed, siis alati vabaneb natukene seda soojusenergiat. Et kui sa jooksed tööle, sul on kiire vaja koosolekule jõuda, siis sa jooksed, siis mõtled, et higistada ei tahaks, et siis kõik, ma ei tea, naisterahvastel läheb kosmeetikapaigast ära ja meestel on siis lipsu või krae on kraeigine. Aga kõndides kohale ei jõua. Ja siis tuleb välja, et sa igistad kõige vähem liikumiskiiruse kohta, kui sa kõnnid ja jooksed niimoodi sörki ja kõndimine vaheldumisi. Et nii kui liiga palju jooksed, hakkad igistama, aga just, et võtad jälle posti vahel maha ja siis kõnnid kiiresti, siis järgmise posti vahe ja kergelt jooksed. Tuleb välja, et see on inimesel kõige efektiivsem ja selles osas mitte ükski loom ei suuda inimest rumbata. Inimene suudab kõik loomad surnuks joosta, kuigi me seda ei taha hästi uskuda. Aga see on meile vägagi omane võime. Mis omakorda joonib alla selle, et kuivõrd efektiivsed liikujad me tegelikult oleme ja kuivõrd vähem seda efekti kasutame. Aga siit arvutame, lihtne arvutus. Lihase valguse osa uuendustempo hinnatakse 0,075% lihasmassist tunnis. Ehk järgelikult absoluutne uuenev mass on siis võtad selle 45 kg meeste rahvas kehas olevad seda lean body massi ja korrutad siis selle 0,075, see on umbes 3,5 grammi tunnis. Mis tähendab 81 grammi päevas, ehk kui seda energiaks ümber arvutada, et seal on üks ATP molekul, et 4 ATP molekul ühe mooli või 4 mooli ATP-d ühe mooli valgusünteesi peale, siis saad kaustes seda välja arvutada, et 430 kilokalorit päevas. Nüüd kui me võtame naisterahva tüüpilist, kelle on, mitte tüüpiliselt tal ei ole 15 kilogrammi, aga pigem vanema generatsiooni naisterahval on see 15 kilogrammi,
et siis ta umbus 1,1 grammi tunnis, 27 grammi päevas 145 kilogrammi. Ehk 1 kilogramm raskudet on umbes jämedalt 7500 kilokalorit, selle tekkimiseks läheb vaja. Ehk see vahe, 430-145 vahel on siis 37 grammi päevas, ehk umbes 13,5 kilogrammi aastas raskudet. Kus juures sellest saib ja sportlane olema, vaid kui sul on lihtsalt rohkem lihas massi, sa võid endiselt telekat vaadata ja sa põletad seda rasva 13 kilogrammi aastas. Ja kui sul seda ei ole, siis see rasv tuleb juurde, kuna sa vaadad telekat ja sul on ebamugav olla. Ehk me jõuame sinna ka, et selle istumise tulemusel energiakulu väheneb, aga isu suureneb paradoksaalselt. Üks küsimus. Milles see 1 kilogramm raskudet 7700 kilokalorit tuleb? Termodinaamiliselt on 1 gramm 90 kilokalorit. See on hea küsimus. Ma mõtlesin, et keegi järsku ei küsigi seda. Et siin sellist väga ühest vastust ei ole. Et see on üks selline aksepteeritud vastus. Et see on tõesti, et kui me kalorimeetrisse paneme, siis me saame ühe tulemuse. Kui me vaatame seda bioloogilist protsessi, siis me saame teistsugust tulemuse. Aga jämed alt võib seda niimoodi hinnata. Jällegi, et ei ole mu enda välja mõeldud. Et saab alati kellegi teisele osutada. Nüüd isu trumpab meil istuvaid lihaseid, sest passiivselt lihast ainevahetus aeglustub. Lihtsalt ei ole vaja ka kasutada. Seejuures kesknärvisüsteemis signalisatsioon lihaste suunas väheneb. Verering aeglustub, kuna ei ole võimalus verel ringi käia lihas, kui ta on kokku surutud. Mille tuttu aeglustunud verevoolus tekivad sellised väiksed klimbid, mis võivad kujuneda trombideks. Ja rasvoksüteerite ensüümide aktiivsus langeb üle 90%, kuna hapniku kättesaadavus on seal piiratud. See, mida te praegu teete, on just selles suunas. Ja varsti hakkab keegi siin nagistama ja nihelema. Ja valgude süntees siis aeglustub. Ehk ikkagi survivalist eks inimene peab ikka ellu jääma ka. Energiakulu langeb siis märkimisväärselt ja kirjalihas atrofeeruvad, kui istud, siis kõhu seljalihased lõgastuvad, mille peale tugiliikumis, ütleme, lüli vaheketastele see koormus kasvab. Et kui ma püsti seisan, siis see korsett hoiab ise ennast ka üleval, et lihas mass, mis siin on olemas. Aga kui istudes me laseme ennast lõdvaks paratamatult, siis kogu see mass vajub sinna nimme piirkonna lülivahe ketastele, et meil on need luisemad osad, siis seal vahel on kõige lastset lülivahe ketad. Lülivahe ketas on omab siis elastust ja omab deformatsioon. Ja elastus on see, kui energia läheb ja siis tuleb seal tagasi. Eks taastab oma kuju deformatsioon, kui ta jääbki uue kujuga. Ja istudes me istume liiga kaua, mis tõttu elastus kaob ära ja deformeerub. Ja lülipaeketas muudab siis selja vähem liikuvaks, mis tõttu ka nõrgemad lihased ütlevad, aga ära liiguta üldse valus on ala selja, siis me istume üha rohkem, et tegib uuesti ka nõja ring. Ja paradoksaalselt siis isu kasvab. Ehk istudes, et söömine ei ole meil ainult ju patarei täitmise funktsioon, söömine on palju keerulisem nähtus, et ma hästi põgusalt peatun siis sellel söömisel. Et miks me tahame rohkem süüa, et ta ei ole ainult toiduvajadus, on see sööme tihti peale meil hea nimel, omavalise suhkluse nimel, et ta on see hedonistlik episood meie elus, sotsiaalne meetod ja ka ebamugase maskeerija. Et kui sul on hea näide on, et kui sa oled keset töö nädalat, jääd mingitel asjadul üksi koju, lihtsalt satub niimoodi, siis käid ringi ja vaatad ja kõik on nagu tore, aga miski asja ei ole tore, siis sa lähed sinna kappi ja vaatad, aga nüüd ma võin selle konservi avada või nüüd ma midagi söön seda kommi. Ehk ebamugavus tunne kõige kättesadam ravim on toit. Ja me neid toidu episoode päevas on päris palju, mida me ei registreeri toidu söömisena. Ja isu regulatsioon allub siis paljudele teguritele, aastal, kellaajale, kehalis aktiivsusele nii edasi. Ja inimene ei oska öelda, kust isu tuli, aga meil on oluline, et see söömisakte toimub regulaarselt. Ja kui me vaatame siis, mis seda isu reguleerivad, siis selle tausta peaks mõistma, et mis asi on optimum. Et optimum on siis see tagurpidi U täht, mis on peamiselt selle valem teisel pool on energiakulu, et optimeeritakse vastu minimaalselt energiakulu. Ja optimaalne toitumine tähendab siis seda, et kui palju me vajalik ained kätte saame minimaalselt pingutades just selles vajaduste keskkonnas, kus me hetkel oleme ja sellest toidust, mis me on kätte saada.
ja keskkond on pakkunud tavaliselt igasuguseid toitaineid meid kompleksist. Nad ei anna meile eraldi puhast glükoosi ega puhtalt aminohappeid eraldi. Vaid alati mingis kompleksis see tähendab, et meile ükski toit ei ole ideaalne, ta ei ole optimaalne. Ja see suboptimaalsus omakorda stimuleerib arengut, et me ei stagneeru, et me ei saa olla mugavussoonis, vaid me peame kogu aeg natukene rabelema. Ja nii kui sul on kuskil silt toidu peal, et see on tervislik või kasulik või optimaalne toit, siis kohe jookse eemale. Et see on kõige targem tervise käitumine, et vältida tervislikku toitu. Et ta ei saa, ta muudab sinu aru saama sellest toitumisest nii lihtsaks, et see on sulle endale ohtlik. Et me oleme alati toitnud mitmekülgselt. Ja kuna need vajadused muutuvad ja kuna keskkond pole midagi pakkunud, siis meil selles toidus on olemas mingid komponentid, mille järgi me orienteerume. Nagu pimedas toas me orienteerume kuulamise järgi või metsas mingite helide ja valguse järgi. Siis selles toidumaastikus me orienteerume peamiselt selliste nende makromolekulide, siis valkude, rasvade, süsivesikute, need on need, mis meil väga maitsevad. Naatrium maitseb ka soolane. Ja kaltsiumid, kui on millegi sees, siis ka nagu muudab asjad maitsva maks. Ülejäänud asjadega võite mängida ja väga palju rolli ei oma. Ja mitmekülgne toitumine siis on garanteerinud kogu aeg, et me saame selle vajaliku toidu mingi perioodi jooksul kätte. Ja näed, see lihased ja luustik on siis see, mis tasakaalustab siis organsüsteemidele seal pideva juurdevoo, et nemad ei sõltu sest toidu kättesaadavust. Nüüd ma tulen uuesti, jõuan lihaste juurde tagasi, et isu juhtumine on kompleksne. Ja arvestab siis nende toitainete vahekorda. Ja looduses on arvatavasti, me võime aknast välja vaadata, me näeme süsivesikud aknast välja vaates. Mingit rohuliblet või midagi, mis on süsivesikud sisaldab. Selle tagaajamine ei ole keeruline. Seega me saame 2-60% energiast saame süsivesikutest kätte. Aga sellest süsivesiku allikas ei sisalda kõike vajalik aminohappeid. Ja seega me tahame rasva saada, mis on energiatihe. Ja me tahame valke saada ja kui me mõtleme välja ühe mudeli, et mis oleks see, mille, kui ma selle kätte olen saanud arvata, sest ma olen ülejäänud asjad ka kätte saanud. Et siis selleks on valk. Tavaliselt valk jookseb eest ära või kaitseb ennast kuidagi. Et kui ma olen valgu kätte saanud arvata, sest ma saan rasvaga arvata, sest ma saan süsivesikud ka kätte. Et seega paistab, et valgul on kõige, ütleme, trump kaart selles sisu reguleerimises. Rasvadel süsivesikutel ka kindlasti öeldakse lastele, et ära magusad sööti, sul läheb ära. Aga see isu tuleb kohe tagasi. Et sööge küpsist ja näete, kuidas see isu käib üles ole, et kus see küpsis oli, ma tahan uut küpsis saada. Et hetkek kaob ära, siis tuleb uus. Ja päeva jooksul me need küpsiste ja kohvidega ja niimoodi sõuamegi õhtusse ja kaalu juurde võttes. Ja probleemid algavad, kui meil ei ole kõike toitainet saadaval või mõnda toitainet meile elunditele presenteeritakse rohkem. Ja kuna valk on kõige kallim teha, siis seda valku meile presenteeritakse kõige rohkem igast kavalate umaamide ja kõige muu asjadena, mis tegelikult ju valk ei ole. Et monosoodium glutamaat on tüüpiline umaami lähteallikas. Ehk kui me seda ei saa, siis me sööme seni, kuni me seda oleme kasanud. Ainult, et me ei pane tähele, et me saame sellega kaasa väga palju süsivesikud ehk energiat. Ehk toit on tasakaalust ära. Ja tihti peale meil pole aega süüa. Ja siis me täiendame seda toitumist toidulisanditega, mis kõigustavad seda toitumist sedalit veelgi. Ehk valkudel on eriti tähtis roll, siis kuna valk on hästi kallis tänase päevani looduses toota ja meil inimestena toota ka. Ja stressi tulemusel meil kasvab energiatihedate toitude eelistus, ehk me tahame stressi olukorras rohkem energiatihedat saada, et me tahame nii või teist süsivesikud, me tahame midagi magusat saada. Ja ta ei pea magus olema, aga ta peab olema midagi, mis rahuldab seda kõrget energiatihedust. Ja nüüd puht majanduslikult vaates, et valk kaob ära seetõttu, et seda on raske toota ja seda tahaks asendada, kuna inimestele, et kui sa oled toidluses ettevõtte või toidu tööstul, kuidas oma kasumid suurendad, kui sa oled avaliku börsifirma? Sa pead näitama, et sul kasum suurem inimesi, väga palju rohkem pole tulnud, ega inimeses kõht ei ole suuremaks muutunud. Järjekord sa pead nendele müüma seda sama hinnaga, aga odavama oma hinnaga. Järjekord sa pead toidust komponente ära võtma ja müüma tale seda odavamat toitu, siis sa saad oma kasumit üleval hoida. Ja sulle müüakse nüüd tänase päeval seda toitu kaks korda. Kõigepealt seda väikese toiteväärtusega toitu ja siis toidu lisandid eraldi. Et niimoodi see toidu loogika töötab. Ja seetõttu asendatakse sellest toidus igast komponente ja sul tänasel päeval müüakse toitu niimoodi, et sinna peale kirjutatakse on tervislik, see sisaldab seda, seda ja seda ka. Ehk sisaldab mineraale, vitamiine ja näiteks aminohappeid. Praegu on viimaseks ajaks moeks on siis täiendava valguga toidud.
ehk sul siin tüsatakse nagu kaks või kolm korda. Et kui sa läheksid, võtaks selle päris loomuliku toidu, siis kõik need asjad on olemas, aga seal tõngitsetakse nad välja ja müüakse sulle nad kõik eraldi maha. Ja tagajärjeks on nii või teisiti halb toitumine. Ehk olukord läheb halvemas suunas, progressi narratiivist sõltumata. Ja sa elad teistmoodi džunglis. Sinu stress on teistsugune kui džunglis meie esivanematel oli. Sinu toit on ebapiisav teistsugune kui esivanematel oled, kuna sa toitud tänapäeval targemalt, kui nemad seda tegid. Sa istud tunduvalt rohkem. Ja stressi olukorras, nagu ma ütlesin, süsivesikute eelistus isu süsivesikute vastu kasvab. Arvatavasti teiga see minu jutt teile praegu meeleolu ei paranda, sest te lähete varsti sinna küpsist sööma. Ja globaalse kalulangetuse tööstuse käibeks 2017 ennustatakse 300 miljardit eurot. Ja kui see raha pannakse leti peale ja sina lähed sinna ütlema, et aga on tervislikum 5K, siis keegi ei kuule sind. See ei jõua kohale ja me oleme paratunud selle sama surve käes, et me peame lihtsalt sööma targalt, kuna poes nii öeldi. Tänaseks päevaks ei ole peamiseks tervishoiu infovahetajaks mitte arsti ja patsiendi suhe, vaid arsti ja patsiendi ja kaupluse müüja vaheline suhe. Seal on palju rohkem informatsiooni, mis on seotud tervisega. Vähemalt neid väiteid, mis on tervisega seotud. Nüüd veel lihaste juurde tagasi tulles, et lihased määrad, kui kaua me elame, ehk milline on õige treeningute toos, siin üks huvitav, kaks huvitavat uuringut, üks tuli Harvard, mis võttis 660 000 inimese andmed kokku ja Austraalias samal ajal tuli välja 200 000 inimese andmed. Ja kui seni on WHO soovitus 50 minutit nädalas kehalist aktiivsus, siis nemad nägid seda suure massi peal, et see suremus see väga ei mõjuta, aga suremust kehalise inaktiivsuse tulemusel kujuneb välja üks reference room, 14-aastane suremise aken sellest selle vanuserühmal. Ja kes siis olid füüsilist aktiivsus, et selle WHO soovituse järgi need olid natuke nalagust 30% said seda vähendada. Ja kui suurendada seda 450 minuti peale, ehk siis tund aega nädala, siis see oli peaaegu, et tegi poole väiksemaks tõenäosuse surra samal ajal kui inaktiivsed inimesed. Nii et kehaline liikumine on oluline. Ja kus juures see liikumise sisust ka tänapäeval vaieldakse, seni on öeldud, et peamine on see mõõdukast, aga Austraalast uurimust tuli välja, et isegi tuli täiendavad mõned protsendid elulemusele juurde, kui sa tegid intensiivset tööd. Nii et intensiivne töö pole ka keelatud, aga jällegi seda peab targalt tegema. Ja last but not least, et kui me nüüd mõtleme suurele pildile, et lihased suunavad siis ju meie innovatsiooni, et suhe lihastesse kujundab innovatsiooni sisu. Et kõigepealt me üritasime esmalt vabastada meid kehalisest tööst. See oli see intelligentne ja sivilisatsiooni nagu mõtestatud samm. Teiseks me hakkasime ära mõõtma, kui palju me ikkagi tööd teeme. Eks see oli siis see järgmine samm, kus me hakkasime ratsionaliseerima seda töö hulka, muulgas ka inimese tööpanust. Ja mis see viimane innovatsioon on see, et vaadata, kuidas siis hakkate rohkem liigutama. Ehk sellest ma oleks võinud alustada ja sellega ka lõpetada, aga aitäh tähelepanu eest. Mõelge lihastele. Kas keegi tahab siit üle kiire küsimuse veel küsida? Ja minu on üks kiire küsimus, et ma olen lihastele mõelnud, et ma olen ettekande jooksul pikalt. Et suure jooksusõbra on tekis mure, et kas jooksulihased siis tegelikult ei ole nii hea, et kui jooksutrenn ei ole nii hea, kui sisusaalisustumine, kus lihasmass on suurem ja kus energiakulu on suurem kui joostes, mis on liiga efektiivne liikumis viis. Ei, sa pead küsima, mis su elu mõte on, et ka seda kaua elada. Et kui sa vaatad pikaajaliste hulgas, siis sa ei näe seal maratoni jookseid ega vastupidav salad esimene. Isenes see on lihtsalt kiirem küünla põletamine, aga rõõmus. Et tegelikult me ei saa seda tabumist otsa ära lükata. Küsimus on selles, et kuidas me elame. Ja samas ma olen kokku puutunud treeneritega, kuu aega tagasi see treener kutsekomissionis väga säravus, 70 aastane. Peaaegu kui 2 meetri mees, ma ole treener. Väga intelligentne treener. Siis sa kas tead, mis mu teine treeneri kutse on? Raske jõustiklane. Ehk ta on olnud 60-st alates raske jõustiklane, kui me hakkame vaatama ja siis ma panin tähele, et aga oli üks veel, oli üks.
üks raskejõustiklane, kes oli kabeleener ja tegelikult see lihase hulk on tihti peale seotud selle intellektuaalse võimekusega, aga meil kui, kuna kultuur ütleb, et kui lihased, siis lihased, kui mõte, siis mõte. Aga üksikudel õnnestub seda mõlemat samal ajal teha, nii et tõesti ei tasu nagu valida spordiala, aga tasub nagu põhimõtteliselt küsida, et kui mitmekülgne ma olen. Et ka jooksmine on ikkagi suhteliselt ühekülgne tegevus, et seda tasub kindlasti täiendada, kuna meil on neid lihaseid, mis jooksul käigus väga efektiivselt ei kasutata ja nendest tekivad siis trauma. Et tasub käia vaatamas seal jõulised mehi ka. Nii kui... Ma küsin, et kas välja pannud suupiste lauletate tilu või leipa või läksida porgandit? No see on, et see dilemma on, vabandan kohe ette, et see on rumal dilemma, et söö mõlemat, et nii kui me hakkame jagama toitu, et hea ja halb, et siis me oleme kohe lõksu sättinud. Eluks küsimiseks me oleme mitmekülgselt sööma. Kujut ette, et sa oled üksikul saarele, siis sa oled see dilemma. Söö mõlemat. Ja ma vabandan juba ette ka, et ma lähen siit ära ka lihaga seoses. Ja ma sulle ütlesin, et mul on kodus on selline 28 päeva laagerdunud Andrekoti tükk, mis ma pidin eelmine nädalavahetus ära tegema. Ja see tegemata nüüd küsiti, et kas sa teed selle ära või ei tee. Ma pean selle nüüd kodus kiiresti ära tegema, kuna ta on sellest rombast lahti lõigatud ja ta läheb lihtsalt halvaks. Aga näete, liha on tähtis, kujundab meie kõikide käitumisi. Mul on üks küsimus, kuidas see teie igapäevane füüsiline aktiivsus siis, et mida te teete? Kas kõikidele küsimustele peab vastama või? Ei, mul ei ole kõige ideaalsem kehaline aktiivsed, et ma küllalt teadlikult üritan treppist käia ja teatud teistmoodi liigutusi teha. On aega, et loengute koormus on selline suur, et väga palju pead seisma seal auditooriumi ees ja ma õhtul üritan treenis käia, aga ma kindlasti seda pilli nagu lõhki ei aja. Mulle meeldib see sõna elegantne, see on natuke nagu poosetava, aga sa pead sellesse tegevusse natuke kõrvalt vaata ja kerge meelsusega suhtuma, mitte sellise kinnise teega, et siis sa saad hakkama ja tõesti sa ei pea arvestama, et iga minu samm lükkab surma edasi, et iga minu samm teeb hetkel elu paremaks, see on see, mida sa peaks valima. Aitäh! Aitäh! Liikusime toitumisteema algusesse, millega siis järgmise bloki võtab üle Kristel Ehala Aleksejev. Senimaani umbes veerand tundi pausi, natukene kehakinnitust ja siis jätkame juba toitumisteadusega. Aitäh!